O mātou tu o mātou ala langa ia te oia wa o oe o le tua sisiri esi. O le te tau iai le vi inga le tua le mātou tama. A wae whane ne hino i le vi inga. Le tua le mātou tama ua mātou wala au i lau whaunga mana le nei tūla fiafi. Te ia fio lau a fio le mea nei. A fio i o mātou loto le tua le mātou tama. Ne i whapeo le mātou ala langa atu ia te oe le fia. Le sao loto ne ia vi ia ai lau a fio. Mātou wala au ia te oe lau whaunga. E whau i lau whai peso le a whapeo nusuina vi ingo lau a fio. Whau i le la whapeo taitaina vi ingo lau a fio. Taulanga mas fluai e le ngata fo i lea. Leo le a whapeo na walau wina le mamalu lau a fio. Le whaumana tunga le atua le mātou tama. Io mātou langona i le mamalu malisisiri ese o lau a fio. Whau foi lau au no le a whapena tūlai le upu le atua le mātou tama. Ne i alu mane mana mea uma mātou te whaia. Ai foi lava le vi inga i a te oero mātou tama. Toi a langa, toi a taupati a te ia. Hallelujah. Yes. E vi ia lava e vi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father God. Yes, Lord. Hallelujah. Pati atu o wa ino atu ane ne fiafi. Langa atu se langa fiafia ya te ia. Hallelujah. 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 Ta pena lau fafitai lo utu. Olo yai o ia le menei. Olo fia mafuta ia te oi. Olo fia whaalongo i lo leo i le nei a fiafi. Hallelujah. Ta pena lau fafitai ia te ia. Awane ngalo se me tasi o ana me alofa. Wa mea umana whaia ele atua i lo soifua ma lo wola. Awane ngalo ia e whawhitai lo watu. Hallelujah. Ia e mana tua mea na whaia e ia. I lo wolanga. Lo ainga. Lau whanau. Hallelujah. We will remember. Yes, Father God. We will remember. Yes, we Jesus. will remember the works of your hands. Tala atu lo loto I lo watua. We will song. O lo soifua o ia. Praise for great Hallelujah. is thy faithfulness. Hallelujah, Father. We will remember. We will remember. Yes, Lord. We will remember the works of your hands. Yes, Jesus. We will stop Hallelujah. and give you praise, for great is Yes, thy Lord. faithfulness. Hallelujah. You're our creator, Yes, Jesus. our life sustainer. Yes, Daddy.
Hallelujah. Yes, Daddy. When we walk through life's darkest valleys, we will look back at all you have done, and we will shout, our God is good, and He is the faithful one. Lift up your voice. Hallelujah, hallelujah, to the one from whom all blessings flow. Hallelujah, hallelujah, to the one whose glory has been shown. We will remember, we will remember, Yes, we Lord. will remember the Hallelujah. works of your hand. We will stop and give you praise, for great is the Hallelujah, Jesus. Tapena lufaftayiro motua. and give you praise, for great is the faithful. Hallelujah. We will stop and give you praise. We will Yes, stop and give you praise, for great is the faithful. Langa tula faftayile kalesia. Hallelujah. Faftaya tuyate ya ipea umalama. Hallelujah. Talanoa o ilong tama. Hallelujah. Talanoa tu o ilong otua nene ya pia. Faftaya tuyate ya. Laluanga o na ao. Ilong soifua malobola. Hallelujah, Jesus. Glorify your name. Yes, Father. Hallelujah. Thank you for everything you've done for us. Thank you for your love and your mercy. Thank you for your goodness. Thank you for your holy. Thank you for your glory. Thank you for your glory. Thank you for your salvation. Thank you for your spirit. Lead us. Thank you for everything. Tailo chacho. Tailo santailo. Tailo faula tangana e faya bumato. Tailo fa malo longa yo mato ti. Tailo fa sao tonga yo mato mama. Tailo fa maduyama titono mato wai. Tailo fa maduyama titono yo mato fanale. Tailo Leila with Kalesia. But a bailaba your macho taila to Taila Udola. Tawina Macho. Thank you for everything, Lord. Hallelujah. Taita Valley, for Noah Valley. Taina your macho tatua. Yatua Fafitai. Fafitai. Hallelujah. I still remember Yes, Father God. the day you saved me. Yes, Jesus. The day I heard Glorify your you name. called out my name. You said you Hallelujah. love me. And would never leave me. And I'll never be Yes, Lord. the same. Yes, Lord. Lift up your
Watasia wa aore kalesia. Watia tia tia ne fiafi. Hallelujah. God is good. All the time. Amen. Se so i ngalo di mape afa na fayele atu se melele ilo wola. Si ngalo li. Amen. Ta tonu e tofu ma ta tu ma melele na fayele atu elo so ifua malo wola. Amen. Ale melele ipiko sili anga manga ya mokako olea. Ole fa ole tanga Yesu Kristo. Amen. Ta pena la vi ingal ne fiafi. Ta pua isa oloto ilo wotua. Hallelujah. Come on church. Yes, Father. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Father. God is good. God is good. God is good. Over there. Come on, Ben. Hallelujah. Stop. Hallelujah. Tapena if you feel like you're ready to. And let me tell you what the Lord has done for me. Stop. And let me tell you what the Lord has done for me. He heals my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop. And let me tell you what the Lord. Sing again. Sing again. Stop. Stop. And let me tell you. Hallelujah. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He heals my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. See one more time. Sauchino. Sauchino. Let me tell you what the Lord has done. Stop. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He heals my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done. Watali, say utawatu, nemena kwaya Yesu mau. Watali, say utawatu, nemena kwaya Yesu mau. Go
Don't you know? Lift up your voice. Watch. And be ready for the Lord may come today. Watch and be ready for the Lord may come today. He will come again in the clouds for me. Take me home for eternity. Sing it one more time. Watch. Don't you know? And let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He heals my body, saves my soul, baptizes me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Patali, say utawazu, temena faya Yesu mau. Patali, say utawazu, temena faya Yesu mau. Mama loti no malawi yangala, papa kusala mama. Patali, say Watch. And be ready. watch and be ready, for the Lord may come today. Yes. Watch and be ready, for the Lord may come today. Come again in the clouds for me, take me home for eternity. Watch and be Lift up your voice. for the Watch. Lord may come Watch. today. Watch. And be ready, Say, for the Lord may come are you sure? Are you sure? and be ready. Say, For the Lord may come today. He will come again in the clouds for me. Take me home for eternity. Watch and be ready. For the Lord may come today. Come and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done. Stop and let me tell you. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Tapena la viinga ilo watua le ne fiafi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name, Daddy. Tapua ia epa ia o ele atua e pulea ao imea umalava ulelagi lono foani ilano lagi esusua yoau. Hallelujah. O te ifo atune, o te tapua ia, e pa ia o ele atua e kune, ao inea umalava, e pa ia. Hallelujah. Yes, Lord.
is none like you. There is none like you, Dad. You are holy. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. Give you all the glory. Give you all the glory, Lord. Give you all the glory, Lord. We bow down and worship you, Jesus. Only you, Father. We lift your name. We lift your holy name. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah, Daddy. Glorify your name, Jesus. Glorify your name, Lord. Tamawana oe te tau maulombe ya na oe to te turi ai la whanau le tu. Tau e lau whaiva uma. Lo mamalu malo sirisi. Hallelujah, Father God. Hallelujah, Father God. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Daddy.
Hallelujah, Jesus. Glorify your name, Daddy. Hallelujah, Daddy. Yes, Lord. Yes, Lord. We lift your name up. Only you, Jesus. Only you, Father God. Hallelujah. And dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name Tato tula aire kalesi. stands above them all. Si tia tulo leo. Fa fo ilo na vi igale le fia. Hallelujah, Jesus. All powers and positions, your name stands above them all. Lift up your voice. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, Hallelujah. holy, We lift your name high, Lord. holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy, to the King of Kings. You are holy, you will always be holy. Lift up your name. Lift up your voice. Hallelujah. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high. Hallelujah. Holy forever. Yes. Hear your people sing. Holy, to the King of Kings. You are holy. You will always be holy forever. And the angels Hallelujah. cry, and the angels Amen. holy, Yes, yes, Père. Yes, yes, Hallelujah. Hallelujah. lifted high, holy Hallelujah. forever. Hallelujah. Ole vinga ole mamalu ole pai ole sili sili ase. E poi a chulava le ya te o e tama. Tama pa tai chele lo awai mai le ne ya piapi.
Wa bitai le chai ina le nganga pa io la wa pio. Le wa macho pasi atu ele ne ya piapi. Wa macho papo yatu e. Lo lava bi inga tama. Tama pa bitai kele lava ya via. Masanga bi ia oilo macho tama. Hallelujah Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ta pena lo loto. Ta pena lo tangata ta tote. O atu te o tatou walaulia. Le mamalu o le tua. Ye loma e tani tonu. O le tangata wa uma na papa ya ina. O le tangata maa wa uma ta wa amia tanuina. Wa pata wina i tatou le mano le toto ke riso. E ala le whanau o le tua. O na nau e wala watu le mano le nganga. Ai maise o le mamalu o le tua. Wala watu le nganga o le tua. E ala le mamalu o le tua. Pai mai o le mamalu o le tua. Na au mai ai o le tua le marosi lono nu. Le mamalu o le tua le whamanu ai le tua lono nu. E ala le file mu. Amene. Hallelujah, hallelujah. Pai mai a fia mai le mamalu o le tua. E pai o me te tele o mea ta jau te le mai loa. Amene. Yes. Hallelujah, whanau o le tua. E te tau ai a joe mau an tatu wala au le mamalu lea. Le mamalu leo le tua lo manau mia. E tangata lo manau mia le whanau o le tua. Wa le mamalu e mau ale manuia. Ole mamalu e te sao roto ai. E te manuia. Manuia lau ainga. Manuia lau ngaluenga. Manuia le karesia. Manuia lau whanau. Manuia me te whaia. Ono le mamalu leo le tua. Hallelujah. Langa tatu o mai malava o tatu tina. Ele ai ama se mea. Ai ama se mea. Ai tatu wala au le mamalu lea. Ai ai le taimi. Ele o nei o leo tai au. Ai ai le taimi e fio mai ai. Le tua lo na mamalu. E whatau nu mea lo e manau ai. Hallelujah. Hallelujah. E kare sia le tua le nei api api. Nau e wala watu le mamalu o le tua. Nau se tātou tari tonu. Se le o moe le tua. E leo tu le moe le tua. O lo soi fua e oba. O lo whawafonga mai oba. I lo walanga atu, mala walanga atu. Amene. Le hallelujah. Amene. E te roa oi. E leo moe oba. O lo soi fua e oba e oma le taimi nei. Pai mai Yesu. O lo tama. O lo ngalua se iau ma le taimi nei. O lo ngalua e fo iau. I have been watching you dance here today. And my Father, hallelujah. Yes, hallelujah. Amen. Now, ole mamalu ole tua. Hallelujah. Awete tutu. Whanau ole tua i tātou ata ua i tātou whanau ole tua. Ewe i tātou, ole tātou wala awatu i lona tamā. I lona mamalu sa ia pia mai. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Ala meche de alanga tua yo na ngano le langi le nei api api. Hallelujah, hallelujah. Jesi da pia le tua le tangata na una watu ilo na mamalu. Amen. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Shangara la manda kololo si teke papa. Handa kololo hotu kumama. Eje kololo hoti kono no mama. Sheka papa. Cheka kanana. Halolo hateko. Echekono no mama sikepa, shankolo mende kololo sike, hokoko mama loloma, echekolo hachekama sikema, oh, e papalo hedanga, shukono no ma, echekema kalaloti, oh chikolo, ala he, oh, Setema, ma don't you feel yellow, Malula? Woo! Hallelujah.
kera o si cheko e cheki toko ha oh yes oh lolo hiche oh koma haro hiche oh malo mamalulea hallelujah hallelujah macho lau fanau ona nau lau atu ilo mamalule tama hallelujah hallelujah Lord thank you Jesus Papa jaja mai lo mamalulea wai leo nei leo jaya ai ai le jaya je fio mai ai malo mamalu e je pa manui ai macho hallelujah Lord hallelujah e le jaya je chani mai ai o macho manaoma hallelujah hallelujah via jama via nganga paia Papa jaja mai lo mamalulea hallelujah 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 Lord yeah jama hallelujah thank you Lord thank you Jesus thank you Holy Spirit hallelujah Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, Hallelujah. holy, you are lifted high, Hallelujah, Jesus. holy, Yes, Lord. holy forever. Yeah. You will Yes. always be, you will always be holy, holy forever. Yes. You will always, Hallelujah, Jesus. you will always be holy, holy forever. Pati o ao i le tua i le nei afia. Pati o ao i le tua i le nei afia. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. A uma se ngaluenga macho te whaia. Ua lelei ma a chocho. Ona macho whape atu lea le li e. A walawa nei a te macho. A walawa nei a te macho. A ia tu maurewe inga i la uwhi. Ona oe Yesu a macho wole ma wala awai le nei a fiafi. Alalanga mai le whanau o le tua. Amen. Hallelujah, Jesus. Ya lala mai lalo. Hallelujah. Yes, Jesus. Liti o fo i upua le whionga le atua mai. O le mea iei le whanau o le atua iei mai le nganga o le atua. Aua fo i te manatu tilo i fo i o utawhaua. Ngau le tato tupoi. Leo le tumu i a ngelu le afiafil nei. Amen. Hallelujah. O le atua ia e whamaoni lava. Tele vo teimi e whamalosi atua i le au whainga luenga le atua. Ia la fo i sifurua ma le taulanga. Ia ese umakuka e vatu e sunga i whawhenga inga masunga i toi ina. Eo fo i sunga diakono. Ia ma le tatou e kalesi o e fo i mwhai o na tūla i whamalosi awatu. Se e langona le anganga o le whawhitai. E langona fo i le anganga o le whiawhia ma le ori ori. E moni a e whamahoni a le atua. E le ai asa si sili atu lana whamahoni i a te oe ma. E teimi e e tailo tamama lo tina ia taita. Tiro istemi tuli taita. Au le atua.
e tū maua mai le wawau e o ai le whawau na arofa. Whamalosi mo e le nei a fiafi tatu taulanga ma le sifurua. O le tusi ia ua whiriwhiria foi le nei a fiafi. O le tusi nei a le kolose. Kolose la mta upu e tolu alo na whai upu e lua suma tolu ma lua suma wha. Ia whapea lo na whai tawina. Mai o mea uma lava tau te whaia ia whaia ma le loto. Peisa I o whaia I le li ai le o le tangata. Awa ma tau te iloa e maua e o tau mai le li le tau. O le tofi lea. Awa ua au na o tau I le li o ke riso. Hallelujah. O le tana noa Paulo. Tonu o le kalesia. I le tusi lea kolose. O le whatua au manei a lau vi inga. Wa uma na whaida tātou vi inga I le nei a fiafi. Ua fio mai le nganga o le tua whatasi mai tātou. A le whamalau si au a Paulo le tusi lea. Ona e sila fia le Paulo. Tele o tangata. Nano tāpua I lātou mutu ai lo I heilo lātou loto. Sila fia le Paulo. I le whapea lau o whai ato tato I kalisia. Le hai. Se dawa e pupula pi te pula ita mai fo I au whapea o lau o whai ato tato I kalisia. Le hai. O le tana noa Paulo le kalisia I kolose. Ai au ngā fo I mo tātou. E oe. E au ngā fo I mo le tātou I kalisia. O le la tana noa Paulo I le kalisia ne o kolose. Whai mai. O mea umalama tau te whaia. Ia whaia ma le loto. Peise I ua whai I leli. Ai leo te tangata. Tele tangata ta pua I o na le whaife au. Tele tangata ta pua I o na le. Toi ina ma le. Whaife au ti akono. O na le vai ngā tangata. Ale mea le mana o I Paulo. Ia e tapua I peise I. Tō sape te le vai. Amu ia tātou o le. Wha mai tala tuspa ia. Amu ia tangata e. E leo vai mai. Ai tali tonu pea o ia I le tua. O le tapua I e leo tātou vai I le tua. Ale o le nganga pa ia o le tua le ngalue mai. Le ala e. E ia le tala le a Paulo. E ho foi la e. Tusa le le ia le mele. Malau foa I le a fiafine. E whaina e foa I fia afe. E ma whaina e foa I e lai titi ase au foa. Ai awa te pole lau foa I wala. E leo I loa le whamatala supa ia ia. Awa ne I loa le lau lima tamatau le mea I loa le siauri. Ai foa I hao e whai mai. E loa e le atua. A whai alo foa I e. E afe tā la. Ua e tanu wha apopo I. E sau wale. Tua tu e whamanuia I atu. E le whamanuia o e whaiwhi au nei ma. Nao ni au auna. A o le atua sili na te sila fia me au. Le tio fo I a whamaile tala Paulo e le tusi a kalatia. Whamai. A wā o le mea e te luluina. O le mea fo ina e te sele sele mai. A whaia e te luluina le ola fale ngama. Ta te tonu fo I e ola fo I lau soifuanga e te ola fale. A whaia e te luluhuna le tino. E te manuia fo ia I mea le tino ne. Te loa e le pepelo le fionga pa ia le tua. O le whamalosi fo ina le au whengaluenga le tua I tonu le tatua kalisi. Whai fo I ua e asia le nei malu. Whai fo I o whafonga mai nisi I lunga I upenga ta whailangi. O le whamalosi na le kalesia a le tua. Ia te oe, e manuia I lau ainga. E manuia I lau whanau. E folau ma soloia whamanianga le tua I tono tato I kalesia. Whamanuia mai le tua I lau whafonga. Whamanuia foi le tua I ngaluenga lau sungai tia kono. E kalesia whamanuia foi lau foai. Ia male, tato aus, tato pese. Ia I le tua I nei a fiafu.
mana ia e whaloloa mai lau au tamtau. Ine mai au fonga. E se au whaia se talo e whapa ia ele tato taulanga. Marisua ile nei e. Ele tua. Mātou i loa lau whamaoni i tono mātou ai. Mātou loa lau whamaoni o mātou tamata. Ui lava on mātou whatamala le mātou savalinga le telo taimi. Au mātou i loa e le tū mau alo walofa ia i mātou wa lau whana. O whamanuianga sa mai le aso ma le aso le li. I le lava upu matala e whamtatala ina ilo walofa ma lo wanga le li ia te mātou. Mātou tatalo le nei a fiafi. Papa ia le sfulai ma taulanga lau whanau. Talo fo i whapenana e anga le lei. Pisinisi o a lava wala sa whapenana uia. Maua mai ei nei se leni. Leo wa mātou whai taulanga. Mai lava i ta ele o mātou loto mātou te o fo ina atu i le nei a fiafi. Se e alo whangia whapa ia i mātou taulanga ma sfulai. Whamonia i lau e ka le sia i lana foa. Whamonia i tia kona ngā luenga whai. Tu maurivi inga fo i lau fiona o Yesu a langa lau whanau. Amen. Ma mene. Man. Hallelujah. Amen. God is good. And all the time. God is good. God's love Never fails. never fail. God's love. Man. God loves you. Ya lo follow atua ya te oi. Na singa fangu atu lava le fionga pa ia le atua le whengainga le atua. Ma tātou ma lava. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We praise your name. We love you so much. Whawhetai tama. Whawhetai mo le whaolatanga o e Sauniga mo i mātou. Whawhetai Jesu Keriso. Thank you for being willing. Whawhetai Jesu. Vi ia lava lau alofa ma lau wanga le. Hallelujah. Vi lau lava swafa Jesu. Amen. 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 Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Whawhetai Yesu, e lo alofa malawanga lelei. O le anga i atu lau whainga luenga. I anga lenga te latu. Whawhetai Yesu. Amen. Yesue, oh, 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 Lord.
sanga tu. Pem fai tato tō lai whātasi mai wha mole mole lava. Mo mokre ni tu e su tasi. Luas full tolu. Lua wha, lua lima, lua ono au. Na o maua mai le li i le mea na o tu ina atu fo i a te o tau. O lea lava pō na whaalata ina ai o le li i o Yesu. Na ia tango ai le areto. Kua ia whawhetai. O na totofi ai lea ma whai atu. O lo tino le nei mo o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamana tunga i a te au. Ua ia whaapea fo i le ipu ina ua uma o na aai. Ua whaapea atu. O le ipu le nei o le wheanga inga fōu lea i lo utoto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamana tunga i a te au. Ia so uma tau te wheinu ai. O aso uma tau te ai ai le nei a reto ma wheinu i le nei ipu. Tau te whailoa atu ai le maliu o le ali i se ia fio mai o ia. Whanau pele ina le atua. Ia tātou maua pēa se anganga whawhetai. Se anganga fia i le whaolatanga. E le ngata le whaolatanga. Au le ola e whaavavau o tātou maua ia ke riso Yesu. Le Ioane tolu se fulu ono. E le ngata i lea, ia i tātou mana tua. Le deliverance po le whasaolotonga mai anganga le anga. Le pule ma le mana wa fōai mai ke riso Yesu ia te i tātou. E le ngata i lea, ia tātou mana tua le whaamalo longa. E ala i ona whaalava lava, ua whape nāna fua ina mai. E le ao le ka le sia mo i tātou. Le tino ke riso. Ia tātou whawhetai le atua, ua iai le file mu a oe ma le atua le tama. Ona o le tongiola atoa a ke riso Yesu. O le tama i maa moea le atua na te ave e se ina le angasala le laulangi. Tātou whawhetai le atua, tātou talia. Oh, the blood of Jesus.
si lea wao. Pati pati atu I lo atua le leilea. Oia lea na ia Sauniga le whao la tanga mo oe. Whao Sauniga le leinga mo I tātou. Le ua tātou le lei ai ma le atua ono le soifua o Yesu Keriso. Le taulanga na o foina mai. O fa mai lona soifua ato toa. Na ia manui ai tātou le o langa le nei. E o ai le o lai whapapa ua tāpena I lo atua mo oe. Le whaola tanga wa totoa. Na Sauniga ai le toto Yesu Keriso. Whamangalo ina ai tātou. Whamamai ina ai tātou. Fo ina mai lona lofa tu noa. Wa whaola ina I o tātou anganga. Pati pati atu ia taia. Toi whatala ia I sa taulanga pati. E lei titi ate oe. Le taulanga na whaia e lo atua. Ie whataua ina le lofa lea. Le lofa lo atua. La whamaoni o lo tama. Lofa mai lona soifua ato toa. Hallelujah. Yes, Father. Hallelujah, Jesus. We thank you for your great love. We thank you for the salvation. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Worthy is the Lamb. You are holy.
sili sili asa ele aisa tutu sama hallelujah hallelujah you are holy Worthy is the Lamb. yes Father you are worthy you are worthy you are worthy yes Jesus se pati tele molo watua ile afiafele. Pati pati wao ya tei. Pati pati wao failola utaulanga fafetai ile afiafele. Hallelujah. Ala mato pati fafetai ile ala mato watua. Failola ile mato wanganga fia mala mato wanganga fafetai. Wawe fai ile taulanga moi mato. Wae fo ina keriso moi mato. Wa fa mai lo soifua atoto. Na yo mato manui ai. Na wa mato baba ai au famani yanga. Wa mato baba ai lo lelei. Wa mato tali tonu ilo walofa. Le mele wa mato ala langai. Ele mapula mato fa fetai ilo wafio. Wa fa ya me sili moi mato. Fa fetai lo faula tang. Fa fetai lo soifua keriso. Fa fetai lo ono sai o mato. Amionga ma mato faleton. Fa fetai na tau ave ino mato tinga. Na tau ave ino mato leanga ma mato wanga sala. Nene wa mato mangalo wa mato sauloto. Wa mato baba ailo mata ofie malo no foale. Pati o mato lima. Wa mato iloa. Wa ola mato ala langa ya te oi. Wa fa fonga ila mato bala au. Wa fa fonga ila mato leo. Ma tali o mato mana onga. Fa fetai lo fa malolonga. Fa fetai lo fa lava keriso. Wa malolo aiso se mai. Fa fetai lo amio tonu. Wa tau amio tonu inai mato. Fa fetai lo lelea. Wa mato manui hai me uma. Ele ngato wa manui o mato tino ho ai le nganga. Wa manui o no lo lo fale atama. Pati ai o mato lima. Fa telepeso vi inga tama. Sua for Yesu Keriso. Ala langa le ainga pele le tua. Amen. Hallelujah. Diele tua ne fiafi. Hallelujah. Ametele fatalo failo tua oime. Faye emonia. E alofa le tua ya te oi. Hallelujah. Faftai le atua. Wa tātou wheiroa i rumo nuu ele o tua nuu. Amen. Nea e mumoi lava o na whawhiroa i atua i mwhatalo whātu le ni fiafi. Nea i rau leo whai mafonga tau moli o na i o tātou mātua. Whare anganga i le ono foia lo la unfoa. I le ni fiafi o na o
O fuafuanga foi ma polokalame whataatia le kalesia wao. Pe ona malanga tua ila ua I Alaska. I le neiva yaso. Ma le vai yaso na mawai atu nei. Ia o loo iai ila ua I Alaska. Vea ilo leo whai mafonga tau mori o ila ua ne fiafi. Whaatalofa mwhawhelo ia tua ile pa ia lau whai ngā luenga. Sunga ili whai whiaua e maise o whalitua. Singa o tō ina mō la tō whalitua e maise le malui ti a konu. Ia li ima tumai tai whapea fōi whalitua mō la tō wali. Ia mori rea nganga whaatalofa I tamam tina mātutu o le kālesia. E loa le kālesia I whalitua matausia o tamari I mwhali upolo tō whinga. Pulanga talvau e o lava I alum whanau whawhiloa I whaatalofa atu nia fiafi suafa manumalo Yesu Keriso. Natu le suafa lea whawhienu tātou whiloa. Ia le whangaru ina fōi e whaatalofa atu I wompaanga le kālesia. Au auna le atua mwhaiona mafutufuta mai lunga o penga tawhailangi. I le iso se tafo le nei kero pe ia mātou te whawhiloa. Ia tu whaatalofa atu. I le suafa manumalo Yesu Keriso. Ia whaatalofa atu fo inisi fo ele kālesia. O lo tapu I mai maota malawa le nei fiafi. Ia whaatalofa atu. Whawhiloa I atu malo le soifua manuia. A fo I le langi ma whaafitai le atua. O lo whapena o na whaatuma wina pelo na anga le lei lo to soifua e meso sa tātou wola. Whaiona whaatau no Sauniga le nei fiafi. Ia le atua. Amene. Wawa I atu I le nei fiafi lo la le lei ma lo au le lei mai ia whapena lava whanau le atua. O e ua whanau fawina I le whina ngalo le atua. Amene. E la le lei ale whanau le atua. Ave se patitele mo le atua I lona le lei. Amene. Ia. Aptos whatalofa I o tātou mātua whalenganga. Whai o maua mai le tātou Sauniga le nei fiafi o whapena na mafuta mai ai la ua ia whawhiloa I whatalofa atu. Ia te ulua le suafa manumalo Yesu Keriso. Whapea fo I le malu le komite o le kālesia wao. O lo whapena o tau mafuta I le nā koni teneta tele o le lalulangi. Ma tau te ofo alofa atu, whaatalofa atu. I le suafa manumalo Yesu Keriso. Ia avelo se sipati tele vi ai le atua. Amene. Whaftai I le anga le lei o le atua. E ui ana ngau le Sauniga nei fiafi. Ia e whaftai le atua, e whafau ai le atua wa au mala, e whateriana wa au manu. Amene. I lo soifua mo tātou wola. Nei se tala vale e whafonga mwhalongolongo i e tātou na le leo le alanga fia. I le anga le lei o le atua. Tātou te vi I ailo na anga le lei lo to soifua. Maise so tātou wola. Ia. A tātou tere I o atu lai whaasisilanga ma. Po kalame whaatatitio le neiva ia so I e whailo atu. Moni mai alo whaanga o tātou mātua whaaleanganga. Moni mai lala ua nganga whaafitai, ma le nganga whaamalo I le paia I le kālesia I le nofo a whaiwhi au lango, ma le malu lau whai ngaluenga. Le loa le kālesia I tamam tina mātua e alo, e o lava I alo mwhanau. Moni mai lala na ua whaafitai tele I la o tō tatalo. Mai se o le taulanga fo I e pei o nauina I le asusante nei. Moni mai lala ua whaafitai tele. Ona o loutou au mafola, o loutou au milosia, ona o le finangalo le atua, o le afia na nei, sa whapena, ona whatau nuna inise o lato fuafuanga plokalame, le ua whaia se lato malo longa, le nei afia o tai au.
senga leo le senga mua ma le senga lua yo le taimi a matai la tua so lua so lulu as tofi as falaili Intercessors mo prayer warriors. Le sa fa iloa I de tatu tai tatu tamai de afia nei de poloka lame le. Do mai lo la o finang lo na finangalo. Malo lo ma ministry de va yasoli nei. O longa winga se vanga na le stona de fa pese. Ia ma le maftanga talo tama. Ia ma le o ngasa. A o maftanga de va yasoli nei. A malolo tato talo fa mole tato te talo mai le mota malo lawa I nei as I le afia tai au o nei tu al tato ngaruenga tato tau fai talo lava e si tia al fa moe fai nga malanga alo I tato matua fa le nga ia mai so le kale sia ma au na le tua man tua foi la ona apostolo man fa tua I lau talo male au fai nga luenga I le komite le kale sia wa ia tato si tia o fa fia nga o I lava I fai loe le ngango le atua ia te oi. Ia fa pena na tu I lumo le atua le talo e faia, e tusa ma le fina ngalo le atua, e tali mai le atua, ia te talo fo I mo le kale sia, amen. E fa tu mawina na fa unga fa tele pea, ne mano na fa unga, I to tono le e kale sia, e mai sau au na le atua. Na wingo le amaro lo fo I matato sau kupi le asolulu, fa pena ele ia lau sau kupu ia fa tai o se tala fia fo ile mo o ni fia malo lo tato sau kupu se wanga na o fa ola tia mai la ua ia on toi mo le ni se folanga ni se fa silanga mo le vai aso anga fo nei o le nei vai aso ia o se fa silanga le mo tato amen ia le atua fa ua mau le mai tato fa silanga ia ave se patitele mo le atua amen. Ya. Ta pena lo loto ni afiafi. Salo le la tato wanga ia tu ile ai tema muli po le mafuanga le o lo wanga I mai. Sa we te fa fonga ma fa longo ele ngata o le wa mai ale va enga tangata I fai mo le tua. Ia lai lau taulanga, vi inga o le taulanga whaafitai, o lau taulanga sfuai ma taulanga o wholof, o lau au nanga lea I le atua. Ka le afiafile nei,
Tāpena lo loto. E whaafonga ma tātou whalongolongo. Le ase fina ngalo le atua mo tātou. Amene. Wa o loo iai le fina ngalo le atua mo oe. O le mafua angalea na whaola ina I tātou. Nei la fia, wala watu mo le whaaloaloa me te retu e tula I tasi ma ia tāpena lo loto. Tangale nganga o le atua li nei a fiafi. Sua mali e lava le nganga o le atua ia te oe. Tatala ia ilo loto ia te ia le nei a fiafi. Fatanga o ia e fio mai. Fetalai lo loto ma lo loto. Tala foi le tatou whalongolongo. E sea le fina ngalo le tua mo tatou. Hallelujah. Ia lo loto ia te. E lei lava se me ma fai ona sui ale upo le atu. Hallelujah. Koromo haseke de mahasaiko. Kai koromo sike de andai koto. He kai koromo haseke nai koto ya mama kai toko. He katayolo si ya mama katai koto. Ho koromo hasike nai e kita katu ya mama. Hendronga ye katai ko mama siaraga. Hendroka sekete ye ketayo koto. He tai kolonusia mama siketayo kolomosia. Hendroha sekenai kolomosia. Hendro sikete mahasai koto. Sentolosa Yesu kana musike. He katai so kene moha katai oko. Hendroka seketai kolomosia mama anka yo kolomosia. Hendrosia papa hasike na yo kolomosia. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Father. O lau fau unga matou te profetai. O lau fau unga matou te profetai. O lau fau unga e ngau si ai amo. O lau fau unga si ti ai abenga. O lau upu matou te olai. O lau
upu o le sulu yo macho vai. Ola upu le mala malamba yo macho wala. Ola upu ya ai macho. Ola upu fa ton wai macho. Ola upu ya macho. Ola upu fa pocho ai macho wi la wa mi tonu. Na ya chochoa. Ona le ya yo I macho. O wa bala wina I lo finangalo. Na le ya lo tangata fa tua ya che oe. Fa fetai la upu. Fa fetai nganga paia. Ola fa unga le macho te nau yai. Ola malu le macho te fia baba ai. Awale ai samea ma fai ola sui ala upu. Ola upu ele toi foi fu atu ya che oe. Sei banga na wa fata unu le mea na wina yai. Moli la upu ya I finangalo. O mato loto ile afia filenei. Anganga paia. Anganga paia. Anganga paia. O lava ete moli ina le finangalo le tama. Fa mai lo mato fa longo. Fa lo tangata moli la upu. Ia fa pena na pa le fatulea. Io mato loto ile afia filenei. Se le na ia ola le upu la uafio io mato ola. Na ia tupu la upu la uafio io mato tangata. Na ia fua le vi ai oe. Ma walunga I so vi inga le atua. Fa manuia le fa fonga la we kalesi. Fa manuia le mato fa longo ile afia filenei. Fa la upu le atua. Na ia vi ia pe oe lo mato atua. Pati o mato lima. Pati o mato lima. Fa tale so vi inga le atua. O la uafio e ana le upu. E le li liu ana nafi. O le so ya o le fa vahu. Tu mau lo lei o lo fa maoni. Vi ia o lo mato atua. Tu tu fatase wao. Fa tele se vi inga o lo tamai le afia frene. Hallelujah. Ta to wala mai lalo. Hallelujah. Hallelujah. Tula ia maleava. Tula I malenga tete malinga. Lumo le pai o le atua. Ma se lumo lo to mamalo nei afiafi. Moli ele nganga faftai. Tato matua fale nganga. I sevo no fa pena on. Tu ina mai o te tula ia o te au nei le upo le atua. Ile nei afiafi. Faftai I sevo no mawalunga. Ma fai ona o maua le nei afiafi. Ai tato te le yo le upo le atua. Hallelujah. O te loa ele o o se mea o mai le atua I lo loto ne fiafi a ona o tala noa mua ai. Ai tato te le yo le upo le atua. E avele nei a vanoa ma nei a fiafi o te whamua lalo atuai. Lumo le kalesia. Se foi pa ia la fai ngaluenga. So ngai fai au o to ina mti a kono. Ia mas foi de lolo le kalesia. Fa maulalo at foi. Le a foi se o le as fa le tonu. Le a foi se fa mtalanga o le a foi se amionga. O ha pena na fai ele tau tamali ele tu sa foi male sila foi malo to fa fo. Fa mangalo. Ngalo mai lo nei tangata. O se mewa mai le tua ia cha. E ona fa maulalo fa tuose. Fa yo ia sesi o fa pena o te loa o te o mauti noa. O se langona na wa mai. O lava no fa maulalo atu. Fa tuose atu. Nea se anga fo I mas fa mtalanga. Fa ngalo mai. Moni lava e ia al time se ele al tau taile le vasa. Ai o lau fa mangalonga te mangalo ai toto Yesu Keriso mo foi ono fa maulalo ile tu. La foi so se o la so fa eto. Fa mangalo. O no te inga. Ta so mawale ngal le fatas. Mani ma futa fatas.
yo yese so tinga e fo yese so mafatia no mangal amen e le o tano atu ona o se tulanga o se mea wa mai le atu o tere o iloa e a fai fu e resi me o tupu ona o atu fa mtalanga e a fa pia le ai se me o tupu ia vi ia le atua fa pia fo yo ia ia na o fa ma wala lo atu fa to e se atu fa mo fa mangal amen ia ave lo spatiere mo le atua amen o wala ona o tano atu na ia ave lo sila mai ia tia na va atu ia o lo fa fonga le upa le atua ma vele ma mea e le ia wo se vi ingo le atu a na o mo no fa ma lo atu ma fa atu ese atu ia ai tato te le o le upa le atua ma mo on tato fa le lei on tato wo le ave le taulanga i le atu taulanga le fia sila mai o ia amen ia le o le atu ne fiafi su ele lo tusi le mata upu mua tusi Efeso fa longo mai le ia fiafi o le apostolo a Paulo le sa tingaina lona winga ia o tusi fo ia le apostolo le o se avea i po se ti ma inga fo i mo tatou ile ne yaso amen fio le sa amata mai lava ina mtanga o Sauniga o mai lava le taulanga ma le famantunga o le apostolo lava Paulo mana fa marsi au e ale nga lue le ngang pa ia le sa tatou fa fonga fa longo ia o le Efeso la o lo matau pu mua ai tatou te fai tau mai la i le foi upo se fulu male lima se ia sul lima suonu su fitu su val suiva o se fulu male lima se ia fa ngata mai le fulu male iva o mua tu se Efeso lo na mata ona o foi upo se fulu male lima ia se ia fa ngata i le foi upo se fulu male iva fa o mawala tu spa ia sa no mai amene Aleluia, ia tama le amato sauni e fai tau au afionga. Anganga pa ia wha amala malama yo mato loto. Wha amatala loto oi fina ngalo mo mato loto le neia fiafi. Le wingo le o au afionga. Ai maisio le wha moe lo vala au ia i mato. Tala ino mato falongo. Mato falongo i le falongo le poto e ala ngalue mai o lo anganga pa ia malana wha ia sia o ngā o la mātou o mai le nei afiafi, e mai so la mātou whaalongo mamau mai, i maota malaua le nei afiafi, i maua lunga sovi inga, a ia whapena ana manuia o mātou loto, whamanuia, mātou whaitaunga le nei afiafi, whaatasi malaua nganga pa ia, maua lunga sovi inga ta mai le suafa o Yesu, amene ia, whai o maua, tu sauno mai amene. Ai me tātou te rei whaitau whaatasi ai marasunga i whaitau tusi nei a fiafi. Halleluja. Ia. Ua o whalongolongo i lo o tau whātuatua i le li o Yesu. Ma lo o tau alofa i le au pa ia o malava. O le mea lea o te le mapuai i le whaafetai o nau o tau. O tau ta ua o tau iau te talo. Ina ia fōa i atu i ate o tau e le atua o lo tātou wa li o Yesu Keriso. O le tama e ona le mamalu. Le anganga e ona le poto ma le whaalinga e ala ai ona o tau i loa le lei o ia. Ia whapupula ina mata o tau loto. Ina ia o tau i loa le winga o le whamoe ua i lona vala au mai. Ma le winga o le whaula inga mea le lei o i lana tō whinga ua sili mo le aupa ia. Ma le winga o le sili ese lava o lona malosi ua ia tātou e whatuatua. E tusa manangalu wenga rona mana tele lava. Talu on salo se mata upu e whaafonga so o mua ua telefo ina i tau loto ina. Amen. Halleluja. Ole whaamatalanga lea le apostolo Paulo. Ina ua tau nuu o ia i le ekalesia i le Efeso. Amen. O le whamatalanga lea Paulo, na ia maua mai a o iai Kalatia, na ia maua mai a o iai o iai
e o mai o ia i Efeso. Sa maua mai e Paulo whamatalanga ia. I le whātua le kalesia lea. Malo lato walo lofa i le aupa ia. Amen. E re o mai iai Paulo. Ai sa whaalongo iai Paulo. Amen. O lea la ua o mai iai Paulo. Lea la na tala noa i lo Paulo i le kalesia lea. Au whaatu sa inga le tala noa lea Paulo i ia Efeso. E whapena le tala noa mai al tātou tina ina ua tau nuu mai i le vai aso lente atu nei. Tau ria lesa iai o iei Samoa e tātou ngā lulue ma le au nā le atua. O lan tala noa fo i le pei o le tala noa Paulo. Whaafetai ai le kalesia. I le alo lofa i au nā le atua. Le fo i lau o langona ina le afiafile nei. Le whaafetai lea o si o tātou tina. I lo o tō wanga le lei i le au nā le atua sa tātou mafuta. I la o wawaaira iai, e le foula i lo tātou tina. Le mea lea ma le ngaluenga lea le kalesia. Amen. E le foua masani e le tātou tina, wa lea tātou te mafuta. Amen. A o Paulo la, e fou ia Paulo. Amen. Wa le fatua o a Paulo e Efeso. A fa pe fo ila Paulo le nga i mai i mangele. Le sei o tau. Sa fa longo mai Paulo o tau le fa tua mangele. Amen. Hallelujah. Malo la tau walo lofa i le au paia po au na le atua. O mai la Paulo i va aila iai. Fai mai le mo le tale le Paulo. Na o longo i lo o tau tua i le li o Yesu. Amen. Kalamanga ia nga a. Elai le yo mai au o kueli kala le le kalesia whakua. Amen. Hallelujah. Ke fie longo i ngā kala. Amen. O kala le ngā. Amen. O kala whaaloko kele i le kalesia. Amen. E whakopu ele au ngā male fia ngā lulue. Amen. O tala le leina. Ngala ngonga e Paulo ele i o mai. Amen. E le ngato le whatuatua. Ale alo lofa. Amen. Ama fau i le kako whakingongo le lofa lenga whai. So te pe whapea le menga whai e Efeso i au ngā le atua. Amen. Nā lau o ol kala ia Paulo. Le umoli mai le ngang whaftai o tato tinai le kalesia. Ona o le anga le lei. Amen. Saula Paulo e foula na vaai a sa whalongo i ai. Mai waia na whalongo i lo tau whatuatua. Me mo muana. E le ngata lo le whatuatua. A lo tau alo lofa i le au paia. Amen. Fai mai le o le apostolo Paulo. E lesi fai upuna soa ne ai. O le mea lea e le mapuai la u whaafetai mo o tau. Amen. E le o mapu. Amen. Au na le atua le anga i mai au na mga lulu e le kalesia. E leo mapu foi la lato whaafetai o na o tau. Amen. E whapena foi le langona o le nganga paia na whailoia Paulo. E leo mapu le nganga whaafetai o na o lo tau walo lofa. Amen. Hallelujah. Ma e leo mapu. Tau o tau yana tatalo. Amen. Hallelujah. Fai mai dore. E iai la le mafuanga, amen. Ma tauru e peno whi atu, e le fau i tatu tinare au nanga mle ngalua. Ai o mai Paulo, papa ai Paulo, i le kalesia le Efeso. Ma ngai ale whakukua, amen. Ma ngai ale alolofa. Ai whai mai la Paulo. Ale mea lea, o ke kakalo ai i le atua. O le atua, ai le leia i whai upunga. O le mea lea o te tatalo ai i le atua. Le atua o lo tātou wali. Amen. Wale tamau lo tātou wali. Efai mai, i le atua lo tātou wali o Yesu Keriso. Ina ia. Mea langa ia le la tātou mawhau fau iai. Ia ma tātou tala noa iai whaatasi le male ngangpa. Iai mea nei wawava ai iai Paulo. E ao o na wha atua toa i to tono le kalesia i Efeso. Ma nato foi.
o se whaamalosi, o se luitau, o se whaamalosi au, mo tātou I mangele, amene. Mai o lau tatalo, ina ia foa ina atu e lea tua, o lo tātou alii o Yesu Keriso lea nganga, ole poto. Amene. Male whalinga. Ina ia o tātou I loa le leile atua. Amen. O le mele le sau Paulo, va aia Efeso, ele leile whakuakua, ele leile alolofa ele o loa le leile atua. Amen. Aleluia. Ele o loa le leile atua I tono le kalesia. Amen. Ia. Va ia la, oi va ai fo ia pe mo ia la le afionga le atua. Whakuakua, whatinonga au nanga, whakuakua le whatinonga o loa talano atu me au na whai. A ole I loa le o le atua, ia, ole mea rana le talano, ia le upo le atua mo tātou le afiafile, amen. Ina o tātou I loa le atua, amen. Lala whai upo suma le fitu na soone ai. Ona le poto ma le whalinga. O tātou I loa le lei oia. Ia whaapupulaina mata o tau loto. Ina ia o tau loa le lei le winga o na wala au mai. Amen. Vai mea ia wala ba ia Paulo ele o le lei ele o ato I tatonu o Efeso. Ai fia mos whamauninga. O le mea nei loa Ioane le motu patamu. Amen. E kalesia fo I e fitu. Amen. Le lei mea uma Efeso. Pau ale mea ua misi ua ngalo lo urua I alofa I le atua. E tua, amene. Amene. O I maftanga ma Sauniga I loa I le urua I alofa le tangata I le atua. Amene. Aleluia. Aleluia. Me ia lea wha atu e wha malusi. Au e le atua e ala I le kalesia. Au ala me le apostolo Paulo I Efeso. Vai mai. Ia whaapupula ina mata o tō loto. Na ia o tō I loa le leile winga o lona wala au mai. Amen. O le wala au ale atua I lo soifua ele I wala au oe o tātou mātua whale nganga. O le whiriwhiringa le atua mo oe. O le mea foi la lea na o mai le apostolo ma wa ai a Efeso. Ele o le leile au nanga e le kalesia. Amen. Amen. E iei Sauniga e maftanga e misi ai le kalesia. Mafuanga le fai mai le kale, ia Paulo I le kale Efeso. Ia toe whaapupula ina mata o tau loto. Ina ia o tau loa le winga o lona wala au mai. Haleluia. Ala le winga o le atua, ala le ngā tura o le atua. O le ale mena wala au ai tātou e le atua. E whai alona fina ngalo. Amen. O oe, o au o se mea whaingaluenga I le ao le atua. Ia whaatau nuu lona fina ngalo le laulanga. Ale wale eise Paulo. Amen. Ale wa fio Yesu le lange o lo whaia le whaiva le whautua mo tātou. O lo whautua pea le li e o mai ai le afiafile nei. O lo whautua ke riso mo tātou. E le o toe soifua Paulo. O lau apostolo ia wa mawai atu. Ale wa iai tātou. Wa wala wina tātou o lau whaingaluenga le atua o whaife au o toe ina o ti a kono. Ta mama tina matu o le au tatalo. O whai a onga lau whai pese. So se whaiva so se matata o le wala au o le atua. Amen. Ila soifua ma le olo le tangata. Ua whape na o whaina atu I le atua. Hallelujah. Mea len toe wha marusia ia Paulo le kalesia le. Toe wha pupula ta tatalo I le atua. Na ia fōa ia tia te au tau le anganga. Amen. E ona le poto ma le wharinga. Amen. Se avea ila mo tātou le afiafili nei. Whatanga le anganga o le atua. Enga lue mo lo le lei. Amen. Whatanga le anganga pa I o le atua. Enga lue mo lo manuia. Allow the Holy Spirit to work for your good. Amen. Hallelujah. Usala le o tala noa Paulo. Awa ua masani ai. Amen. Ma fuon tala noa Paulo ya Efeso.
Langa o Paulo le iui mai se ala lei, amene. E le anga le o langa o Paulo sa ola ai. Ai peitai, ina ua pupula mato o Paulo mo yala ngona si ufongo le li o Yesu Keriso. O ina tonu ala le sa wai Paulo ma le langona lea, ma le manatu lea. E le iwa ai e feso e pe ona ia va ai, amene. Wa mai e Paulo lona malama ma le mea na ia iloa i le li o Yesu Keriso. Sa ia tau ia Efeso. O le mea le au na o tau whaia. O le mea le tau na tātou whaia. Ia pupula mata o tātou loto. Ia o tātou iloa le le wingo le wala au le atua. I lo soifua mo lo tātou wola. Amene. Hallelujah. Ai whai tau la tau pue iwa le tusi a ngaluenga se wha molea. Nau sunga le whai tau tusi se i. Ma tau pue iwa na le tusi a ngaluenga. O lo tala no ai. I le mea na vava ai ai Paulo awanga i atu e saua ina le kalesia. Ma fasioti i tangata umo e whaatua ia Yesu Keriso. Aua mapunga ta mai pea o saulo i le matau ma le fasioti i le au soo le rii. Wal watu ia i le osi taulanga sili. Ua whaatonga atu i a te ia i tusi e ave i su nako i tamaseko. Pe a whaina te maua ai nisi o le ala. O tane a toa mawhawhine. Ia fusi ma taitai mai ia i la tō e ia i Jerusalema. Wal watu o ia ua lata i tamaseko. O na whafo se i mai ai lea o na pupula whaatadi o di o mai i a te ia o le malama mai le langi. Amen. Awanga i atu le au na le atu. E whai ale ngaluenga whasawa ma le ngaluenga whasioti. Hoi nana whaasulu ina i le malama o Keriso. I nana wa aia i e Paulo. Se malama winga ese. Mauna le loa i loma se mea. Amen. Aleluia. O le mafu angala na le ana o mai e Paulo i Efeso. Mai e whai lo i ai. O inga tonu ana wala au i ai le atua. Se whai taua mamalfai upuna so i. O na pau lea o ia i lalo i le ele. Ua whalongo atu i le siufufonga. O lo whapea mai i a te ia. Sauloe. Seale mea ua e sauwa mai iai i a te au. O le mea i whaingatā i a te oe. O na haa i tui. Amen. Aleluia. O le ele ngata na wa ai Paulo le malama. Whalongo le siufufonga o le li o Yesu Keriso. Sirilo Paulo. O ai ea oe wa o sauwa i ai. Tali mai leo o Yesu. O wao o Yesu. O lo e sauwa i ai. Amen. Aleluia. O ila nai loa le leia i e Paulo. E le leile mea sa holai. E le leile ngaluenga lea na nga i fai. O inala ina uafta i ma Yesu. Na suia i Yesu. Amen. E le ngata wa suia lo na olanga. Sui malona i ngoa. Amen. Le toi ngoa i a Saulo. Sui a Paulo le apostolo. Amen. O le apostolo foi la lea. E le i mafuta ma Yesu i le olanga le nei e pe o Peteru, Johanne, Toma, le ai. Tula i mai Paulo. Wale ai se Yesu i le lalolangi po le i le nei. Amen. A e vava aila i le moli maua Paulo ia Yesu e pei o le tangata na mafuta ma Yesu. Aisea. Langa na fita i ma Yesu. Whaai loa i Yesu lo na whina ngalo male ngaluenga e ao na whai. O le mele mua. Ale oti le tangata tuai. Tātou te le vava ai i le mamalu o le atua. Amen. Ale fasiotia le tangata tuai. Le nā tura le tangata. Le nā tura anga sala ma le mawhau whaia ina ma le mawhau toi lalo le tangata. E le vava ai le manuia. E le vava ai le mamalu ma le nganga o le atua. Amen. Aleluia. Ho ina hoti ai Paulo. Na hoti ai lo na tino. Na hoti ai lo na mandatu. Na hoti ai lo na tangata tuai. Ina ua fio ke riso i totonu ia te ia. Ma whaatau nuu le fina ngalo le atua. Ua ia vava ai ai. Amen.
O le mafuanga la lea na toi whaamalosia i paulo le kalesia lea. Toi whaapupula matau la tau lotu. Amen. Na i o la tau loa pesea le wingo le wala aua le tu. La le wingo le wala aua le tua i ate oe. La le wingo le wala aua le tua i ate. Amen. I ate oe ale tali. Ale upo le tua. Whaamalosia i tato. Amen. Ngomua. Ia pupula matau lo lotu. Amen. E te taua na pupula. Amen. Ta tala lau vaai. Ta tala lau vaai. Ia pupula matau tatou lotu. Aisea. A mo ini pe pongi sa matau tatou lotu. Pe ia mele ma sanino o sei ruma i. Amen. E tauna whaasanga tu e te mala pula i fu whaasanga i o. Amen. E tauna whaasanga i o e pula i fu e sele mele le pe whaasanga lau whai pese. E whapena uma pe a mo ini a matau le loto le tangata. E lei loa pe whaafewheo na whaatino le au nanga. Ma le wala aua le atua. Amen. Aise awala fo e lai leo malama lama i le finangalo moni o le atua. Ma le wing o le wala aua le atua le soifua. Amen. O le memo mua. Tatala mata o lo loto. Tatala mata o lo loto. Aise a. Na le mea tawai ona tatala pe pula mata o tatou loto. Hallelujah. Awa ua wala au le atua i ate oe. Amen. Ele ngata e pula mata o tatou loto. Ai la ngona e tatou talinga le wala aua le atua. Hallelujah. Tele yo au na wala au i le atua. Abraham, amen. God calls you, amen. Wala au le atua i ate oe. E iei le mafuanga. Ina i e whaialo na fina ngalo i le lalolangi le nei. Ia au na mo ia le lalolangi le nei, amen. Na ia vea oe ma ave feau o le tala le lei, amen. Na ia vea oe ma tala i le finangalo le atua. Na ia vea oe fai nu uma lava ma so baptiso atu le swafa o le tamale alo ma le atali, amen. Tele o ngaluenga, ia e pese i vi inga o le atua. Whaonga ina lo ola mo le au ngaluenga le atua. Tele i o me whaonga ina i tatou ma le wala au le atua, amen. E taulon na tatou malam. E mo ia o le atua le ua wala au mai. Amen. Ai la soifuanga o apera amona wala au i le atua e tusina ke neses fuma lua fe mua fa mole. Ua feta lai mai le ali ia Abrahamu. Ia tu ua e oe o lou nuu, ma tangata o lou nuu, ma le ainga o lou tamā. Ai ale watu i se nuu o te whaasino atu ia te oe. O te whaia oe manu ue tele. O te whaamanuia fo'i ia te oe. O te matua whaamamanuina lo wingoa. E manuia fo'i oe. Amen. So se wala aua le atua. E iai ama le ngaluenga i whai. Amen. E iai ama le matawhai oi ar tangata. Amen. Hallelujah. Ai e le ngata iai lau au nanga. Ai iai ma le tau i o lau ngaluenga. Amen. E whaamanuia ia te oe. Hallelujah. E mei le wala awinga foi apera amu. Ku le mea ngasa e masangi ai. Tu le mea nasa e ola ai. Tu le ahingo lo ta masa e mafuta ai. Ai alu i se mea. Amen. E alu la apera amu. Na te leo malama. E fau ia apera amu. Fai mai ina ua fai ai apera amu. Na sui fo i le atua lo na ingoa. Amen. Fau popo iai Malaysia. Na alu o apera amu. Ai wala au iai le atua. Ua apera amu. Amen. Aisea. Ua sui e le atua. Langa e tatau o na sui le tangata tuai. I le tangata fau. Amen. Le taimia e te talia i Yesu. Ma o talia i le ali o Yesu ke riso. Mo le maula apostolo Paulo. O le tangata fau oe. Ua mavae me tuai fauta. Ua fafo wina mea uma. Amen. E le mawhai la o no le finangalo le atua. E le mawhai mo tatou o mai ma le o langa tuai. E whai ei le wala aua le atua. Amen. E le mawhai o na mai o tatou nā tura lea sa tatou soifua maola mai ai. E wha aua wai le au nanga i le atua. Amen.
O le mea na e te tau ona sui, amene. O le mea na e te tau ona tū, amene. Sui le tangata fou, o ke riso e te tonu ia te oe whauta, wa mavae mea tuai, whafowina mea uma. O lona winga, e le to iaise, whaumai oe. Kele o mea, kele o mea, e sila fia, ke loa fo, o mea kakaunga tu, e le au ngai le ngā luenga le tu. E le au ngai le au nanga, amene. Ka ke mauala ia Elisaia, amene. Le vala au le tua ia Elisaia. Ai mele tala tuspa ia. Whaatonu e le tua Elia ina ua, manao le tua o e manao Elia wha umalona ola, amen. Se vavai le profeta le tua e matautia le whaiva venga ma vava ai i le ao le tua ai ua fefe, o le mafuanga ua fefe ia Isabela. Ai mele o le tua, ai mele o Elia ia i le tua, wha uma ave eselo uola, toia o au profeta le toia Israel. Amene. Wa manatu whaiaina, amene. Wa manatu to ilalo. Whaafafonga mai le atua. Wa whaavai vai le au na le atua sa vava ai le au matautia. Amene. Au na sa tatalo i le atua au ne to iaise ua. Whaie le atua. Ai fefe le fine, amen. Hallelujah. Whai mai le atua. Ave eselo uola ua toia oa. Amen. Sisira mai le atua. Ua le aise wha moe ia te ia. Ua fefe le fine. La ngona ia le manao mia le tua i le tangata o le tua, amen. E manao mia le tua le au na loto tele, le au na wha malo si au, le au na e wha penana tole loto, amen. E le solomuri e le fefe. Lo sa ili mai le tua. Mai le tala le tua ia Elia. O le lei. O le a whaia le me te manao iai. Ai alu mua. I te whau ia ieu. E te whau ia Elisaia. E whai ma perfeta e sui ai oi. Amen. Tala lea. Tatia ieu ai. Tatanoa walawa ia Elisaia langa i te lea. Se awa onga le savalinga Elisaia mo ta ua. Amen. Ai mai le tala lea tua ia Elia. Alu lai whau Elisaia. E whaima perfeta e sui ai oi. E te maua Elisaia. I tua o pe povis fumalua. Amen. E lona winga. E luas fulfa povi. Amen. Se fulu male lua povi. Alae tua i tua Elisaia o lae whaile ngā luenga. Tu sei e eli le mulmuli palpala. Amen. Ngā luenga sa ia Elisaia. E le ose ngā luenga. E file mu e le ose ngā luenga le leifo. Amen. Fia ngai mal palpala. Ia, se tulo ia afa pea ia tulo mal le tu amen. Ka ole povi e le ise mafau. Ia ota fo ia se tulo. Ia e fia ngai ia male au na le tu. E lei fa pena na fa vai ai e sai. Aisia ole ngaluenga le sa vala au ia masila mai ia le tu. Ele ono sai ma le fa maoni e mase o le loto tele o e sai fa mai le tua ia edia alu lai fa o e sai e fai ma profeta e su ia oi mai la tala tu spaia na u afta ia edia ma e sai e ia le mea na va ai ia e sai ia edia amen e ia le fa unga ele i va ai mua ia e sai sa vava ai ia Elia le fa unga le ngang pa ia o lo ia Elia amen o inala ele i koe ke ai e sai ai povia sa la to mafuta manga lui tuli matai lo le fa unga le amen le afo ele me o fai lo ele tua ia te oi tuli matai ia le fa unga le na amen fai mai la tala tu spaia ina uanga yatu la Elisaia ma Elia anga yatu ile vaio yoritana ele fai ngo fiel savalinga male mele no ye Elisaia amen e o ke ya Elia ha Elisaia ma ui fa fika udi te mawala le matau poe e lua tupu ona matau poe lua fa mole a o nai tala no ma ia
Ona o mai lea ia Elisaia o so o le au perfecta ua I Peteli. Ua fai mai ia te ia. Ua e iloa ea o le aso nei o le a ave ese ai e lea li ilo matai ia te oe. Ona fai atu lea o ia. Ua o iloa lava. So ia le fai mai ai. Ona fai atu leo e lia ia te ia. Elisaia e. No fo ia oe I nei. Awa ua awina au e lea li I Yeriko. Ua fai mai o ia. O lo soifua lea li. Ua e ola fo I oe. O te le tu ua lava oe. Ona la o atu ai lea I Yeriko. Ona so mai lea ia Elisaia o so o le au perfecta o Yeriko. Ua fai mai ia te ia. Ua e iloa ea o le aso nei o le a ave ese ai e lea li ilo matai ia te oe. Ona fai atu ai lea o ia. Ua o iloa lava. So ia le fai mai ai. Ona fai atu leo e lia ia te ia. No fo ia oe I nei. A ua awina au e lea li I oitana. Ona fai mai lea o ia. O lo soifua lea li. Ua e ola fo I oe. O te le tu ua lava oe. Ona la sava vali atu ai lea. Amen. Salo e kau maua mai a le winga o le mata upulea ma le wala aua le atua ia Elisaia. Matauria o le whaatununga a le atua ia Elia I whau Elisaia. O la tula Elisaia ia Elia I whau Elisaia. E iei le mea na iei loa ia Elia. Ale mea lea na te le I maua le taimi lea. A lea sa vava ai I ai. Fai mai na le tala tuspa ia. Na a mata mai sa valinga le kirkala. Mai Elia ia Elisaia. Se nofo ia o I kirkala. Ua wala au le atua ia tea. E rei whaavai Elisaia. Aisea. Nga kere I maua le mea la ia Elia. Le ngau I elon loto. Amen. Ho a kui peteri. Ele ngata ua fai mai Elia ia. Se nofo ia o I nei. Ua wala au lo ua tua ia tea. Ele ngata lao Elia. A o so isi o le au profeta. Fai mai. So le Elisaia. Se ngofo ia tātou na nofo I nei. E te ilo ea ue whalave lave la wauna le atua. Amen. Wake leo po kalanga sa fai. Aleluia. Kula wauna le atua e alu o wala au iei le atua. Hei mele tala tangata e lei loa whaavai. O loo soi fua oe. O loo soi fua fo ia. O loo ola fo ia. O te le tu ua lavo. Amen. Whapenga fo ina ua o atu Yeriko. O le mea tasi. Ai baba aila I. Whapena unga soi fuanga ma savalinga le tātou te iai. E tama whai a tuli le whau unga. E te nau e te ni fia iai le mamalu. Ai iai lava au whalave ia te oi. Amen. E iai a whamatalanga. Hallelujah. E iai a whamatalanga e te whaalongo iau tātou talinga peila o whamatalanga lau soo ia lau perfeta. So le se nofo iau I iwa e whalave lave tele lau au nale atua. Amen. Kelo. Nang o ka ko le nga muli a Elia. Mo ki ngo usa whainga. Amen. Au le tangata laua iai le mea wa vaai iai. Iai le mea wa whapupula iai le atua o na mata whale nganga. Ma ia nau e fia maua. Amen. Hallelujah. O wa whamatalanga e le popole iai. Amen. O wa whamatalanga tangata le iango iai Elisaia. Aisea. Ele maua I tangata le manuia le ua vava ai ai. Ele mai tangata le whalinga le na ia vava ai ai. Ola mea mai le atua. Ai na te la yo taime na te maua ai. E tuli ia. Tuli mata ngaua. Se maua. Amen. O ala whamatalanga tangata I lau au nanga ma lau sabaling. Au e te whaavai peo. E sei amen. Whamalosi amen. Lo so I fua le atua. O ia na whai loa ia te oe lona whina ngalo. Mai le tala, ina ua hoa I oritana. Wa ai mai ia Elia. Sorry. Ele I wha apea ua ngofo Elisaia. O loo a nga ia tu lava. Whai mai loa ma le tala Elia. O le a ese mea. E te mana o te whaia mo oe. Ai la ele kangaka o le atua ele I manga o se kala. Amen. Amen. Ele I manga o se afe. Amen. Ele manga o se kavale, amen. Ele manga o se fale, amen. Aleluia. Ele manga o se kolua, amen. Aleluia. Aleluia.
Hanga ele va ai se ka vale, ele va ai se fale, ele va ai se ko lua, ele va ai se afe, ele va ai se milionga. Nga le fa unga la vanga va ai ai. Le mafu anga fo le nga kuli ya. Ele nga kai fa kasi mai, kai fa lua mai amene. Kama lo ma nga o kale le fa unga. Mai ia fa lua mai lau fa unga ya cha. Amen. Hallelujah. Hau e te nau i mea o le lalo langi le reo mea mabae. Amen. Hallelujah e au ngā. Ai le e tu mau. Amen. A le whaunga mai le tua. E au ai o le whavavau. Na te vea oe. Hono le whaunga le nganga paia. A taitaina i tātou e le tua. Amen. O whanau le tua e taitaina e lo na nganga. Amen. Hallelujah. Nau i le whaunga. Au e te pole i tala tangata. Au te pole fa matalanga. Au te pole fa vai vai. Fa malosi pe. Fa malosi. Se e maua me na fai loe le tua ya te oi. Me foi lana nau ya Paulo. Na wa fai loe ya le tua. E ia le ngaluanga e tau le ya fai. Le ai se au nan tinga ina pe o Paulo. Tau ai ma. Tongi le fale pui pui. Sai. E rei whapea na whaavai. Ai sea, wa iei loa le mea na wala au nai o ia le atu. Me foi lea leo nau ai le tua. I lana e ka le sia, i lana whanau. I o tātou i loa le lei le atua. Ma le wingo lo na wala au mai. Le wingo le wala au le atua. Au le o tātou whaavai. Au le o tātou whatalale. Au le o tātou whiungo fie. Tātou whamalolosi. Tātou ono sai. O lo i le atua le tau i amene. Hallelujah. Hallelujah. Ua wala awina oe le atua. Ua wala awina oe le atua. Hallelujah. Ua iai oe lona fina ngalo. Whaaloto tele mwa amalo si au lona nganga iai tātou whaapula ina pia mata o tātou loto. I le aso ma le aso. I o tātou i loa le winga o le wala awa le atua. Tātou i loa le winga o le atua, o tātou i loa le winga o na wala au mai. O a winga o le atua, o i o le atua alofa. Amen. O i o le atua e ono sai. O i o le atua whapale pale. O i o le atua le tau i masui. O i o le atua e mata alofa. Amen. O i o le atua. Tau fo i ona soi fua i tātou. Amen. Ame o le ina wala au e le atua. Wa mana o ya te oi. Amen. Mai le tete ia wala au louta mai ya te oi. Tete ia wala au louta na i ele mea le mana o ya. Amen. O le mafuanga fo i leo wala au e o le atua. E iai le mana onga o le atua. O le mea leo wala au e le atua. E te talo mo le au pai. Amen. Te talo mo le kalesia. E te talo whapuru vanga. E te talo tau whale nganga. Te au na whawhaiwhi au, amen. Aleluia, ole wala au ale atua. Wala au ale whaiwhi au. Wala au ale toi ino le kalesia. Ole tia kono e whawina, e whatumuina le mana le nganga pai. Amen. Aisa ua iei le poto i ate oi. Ua iei le malama mai le atua. E iei le anga vaa mai ate ia. E whao ngā hai oi, amen. Mafua na wala au, i loa ua iei le mawhai ate oi, amen. Wala au le atua. Ui, Elia, Vance. O tau e le to Inglisi. Oi a matale. Masenga whapiritani. O whea. Hale o whai. O le wala au le atua, amen. Hallelujah. O le wala au le atua. It's all about God's calling in your life. Aisa wai loa, wa whamea lo whaina. Hoi eile mawhai mai a teia. E whatau nuu ai mwhatino ai. Hallelujah. It's about calling. Al mele e se le calling ale atua ma le professional, amen. Ole malama, ole o ina ma professional. Alo tua e fai se mea fai. Ale calling ale atua. E te ustai le atua. E te whafonga mwhalongo i le atua. Le ale me fina ngalo i oia. Amen.
O le wala au lea le atua. Aisa. Wa manao ia te oi. Whaongalo soifua. Lale mea na wa wala au i le atua. Pese lau whai pese. Amen. Whaongae tā mea whaili. Oi. Mea la se asa to tele ni se au. Yese malamalama sa whai mai alom whanau la tu mai o. Technician team. Anale me oi ai. Whaongae inga le atua. Wa wala au i le atua. O iai le mawhai mai le atua. Wa manao iai le atua. Amen. Wa manao iai le atua. Amen. Le whai mai le Yesu i anau so. O ia o lua. Se ia loa au mai le asingi. A lua maua le asingi. Ia lua au mai. A whai ifo se tas. Ona lua whai le iai. Wa manao iai le li. Amen. Wa manao le atua ia te oe. Fia whaonga ina oe molo na finangalo. Na ia maua lunga i so viinga. Na ia maua lunga i so na viinga. Ai manui ai lo loto au auna. Lo loto nau ia te ia. Amen. Pula mata o lo nganga. Na ia i lo le lei. Na ia i lo le poto. Ma le whalinga. Amen. O lisi mele mana o le tua. Ia maua e tātou. O le poto mai ate e whai ei a tātou whai unga. Amen. O le poto mai ate ia. O le mea lea nei loe l'apostolo ia Efeso. Le o iei se poto mai le tua e fili ai. Whai ei whai unga le lei. Si wha mahalo si au fo i mo tātou. Amen. Fili whatasi ma le tua. I le poto mai le tua. Ma le whalinga ua whai loe le tua ia te oe. Whai ei lau filinga. Amen. E ele te malo le sa tala noa, ele mato maftanga talo ata mai le asonga. Ele meleka, amen. Ele meleka ma Naomi. Tele antala noa ya Ruta. Tele antala noa ya Naomi. Ai kia ia to ina le meleka. Amen. Amen. Au i e fa ia se fe au taua mo tatou. Ina ia le poto mai le tua. E whai ai whiringa le lei. E maise o le whaalinga mai le atua. Sila whira tala le ainga lea. E ni meleka mana au mil mala whanau. Tama e noftane ia whina moapi. E tolua ruta ma. On ruta ma o lepa amene. Tele lan tal no ya ruta. Tal no ya o lepa. Tal no ya ngaomi. Ai tia ia kan ia. Tia ia e ni meleka malan whanau. Kiriona malona amene. Ole sala fia fa tau mo tatou. Ole filinga to ina le amen. Tamao tatou foi e fai unga le lei ma filinga tonu mai le tua. Tatou te fili e tusa ma le falinga mai le tua. Amen. Alleluia. Ole ale mea wa vatu le tua, ole filinga mai le tua, e ngā lulu e fai le tua e manuia. Amen. Ole ainga lea. Wa sola ese ona ua ye fa fita uri nu. Amen. Ua mativa, ua iei leonge. Ai whalongo ia moapi. O lai mau. Ai whalongo i. O lai mau. Amen. Mai lal tala tuspai. Tūlo i lunga to ino e meleka ma. Naomi malana whanau. Ua o. Aisa. Ua o i whawhita auri. Amen. Amen. Ua o i whawhita auri. Ngā oi moapi. Mole mangava fi ai. Amen. Alleluia. O fi ai. Wale ese me ai ni ngu le sai ai. Na fa longo le mau mo apil telo te mau ai. Ani mena tu. Oti ai ani meleka. Fi oti ai mala fa na utama. Mai lo tala. Te foi mai lo Naomi. Muli mai maruta mo lepa. Se tala fa pupu. O le fai unga na fai le tama. E leo se fai unga na mai le atua. Amen. E leo le fina ngalo leo le atua. E fa pena foi la tatou. E le fa pe file mure soi fuanga le nei. Amen. E le file mure o langa fa le nganga por fa o tanga le atua. Amen. Nei manatua se tangata. E o tatou e lo malama. Amen. Nei manatua le se tangata o fa fonga mai lunga o penga fa ilangi e fa pea. E file mure soi fuanga ne o whaoratanga ma le ola whale angang. E le file mu e le whaingofie. Amen.
Haleluya. Haleluya. Kele aka ngaka o kosolomuli ai amene. Kele ngaka o whawaivai ai aisa. Lei va ai le lei i le fina ngalo le atua. Lei popula le lei mata whale nganga. Melen tupu le ainga lea. O whioti e o tama o whioti le manu matauri o tama o la tu e provide i le ainga. Whioti o matamai e to tonu. Mo le ese provision i le ainga. Amen. Mo le ese mea. O wakiri nga fia ai ruta ma Naomi ma ole pa amen. Ai sa le wale ese provider amen. Wa ngalo le tu amen. Fo ilo inga u pula la tu mat. Mai lo tala ruta. Mai lo tala Naomi au ona yana ole nu ule na. Fa mole mole. Au ni to ta wa ruta. Amen. Wa malai ame uma. Amen. Fa inga u mara. Amen. Selu i tau fo le mo tatou. O a whaafita auri e te uie, au e ke sola i amen. Au e ke sola i whaafita auri. Au e ke sola i whaamatalanga. Au e te sola i amionga tangata, amen. Vava ai le atua, amen. Haleluya. Vava ai le finangalo le atua. Kele tangata ua ngai Australia, manuia isi, amen. Finangalo le atua. Tele o roa isi langa i le o toe vava ai ai. Afa peo le finangalo le tua manuia. Afa peo le finangalo le tua. Tusa matato ini. Amen. Haleluya. Manuia tato no le tua. Amen. Haleluya. Haleluya. Poto le mari faringa. Tato te fili tonu ai. Fili fatasi male tua. Amen. Young people, you need wisdom. Amen. Revelation from God to choose the right one. Amen. Choose Mrs. Right. Choose Mr. Right. Amen. Amen. Choose together with God. Amen. Fili fatasi maleatua. Amen. Au e te fili le au lelei. Amen. Au e te fili le la mole male momosi. Amen. Langa e momosi mai e te le lotu atu. Amen. Ai alua fili male atua. Le kai palapalau aki rima. Amen. Amen. Mai e le atua Mr. Right. Mai e le atua Mrs. Right. Amen. Right uma. Le ama se wrong. All right. Tali le nale atua pe ai ono sai. Be patient sai. Amen. Amen. Ia ono sai fatali tali. Vava ai ile atua po le ale mea te au ngai. Amen. Fai mua la wa onga. Amen. Fai mua la wa onga. Mea muli ana o lo vava ia Mr. Right no Mrs. Right. Mea muli ana ina ua e loa. Ua iai le au matau tio le atua. Ua vatu e le atua ia. E te le tau tinga ina. Amen. Te le tinga inga e alu e sue. Mai ia le atua. E tai mai ia le atua. Amen. Ai se alanga o la e tonu lo loto i le atua. Ma e ai i le atua. Hilona fina ngalo mo. Amen. Live holy, pure in front of the Lord. Amen. Whapaia ma male ola mo le atua. Whai alo na fina ngalo. I roso I fua mo le tatou wola. Amen. Hallelujah. Amen. We need, amen. Tato te mana o mia. Da nganga pa ia e whapupula o tato mata. O le talo lea Paulo, whai mai. E re mapula o talo i tau o tau. Ina ia whapupula ina mata o tau loto, amen. Mela le mana o mia e tato. Whapupula mata o tato loto. Lona winga. Na o mia le nganga pa ia sosoani ai tatou. E le mawhai e lo malosi, e le mawhai e lo malosi. Tatou te le mawhai o lo tatou poto, tatou te le mawhai o lo tatou malamalama, ona au auna. Ai a whatanga le nganga o le atua, e fe sosoani ia te oi. Tai tatou,
whaamatala loto ia i tātou. Whailoa le whina ngalo le tamai ia i tātou. Pula mata o tātou nganga i whalinga. Nā te wha mea lofa ina oe. Amen. Iei mea lofa i iwa le ngang pa ia. Whina ngalo le atua. E maua e oe. Amen. Ke rola wha umatua ina. Mata upu e lua konito. O mo konito e suma lua. Amen. Molia pia e wa kuaska kusinga. Mea lofa whale nganga. O mo konito suma lua. Amen. Sorry, toina, whamalulu atu. Eri whaamaua fo ia, pio se mea ua mai eri anganga o le atua ne whiawhi. Hallelujah. A mea lofa whale anganga. Te rara au tau le whaitau atu. A mea lofa whale anganga le au soe. O te le loto ina ia pōliu liai o tō. Ua o tō iloa. Iona pō sa whai o tō manu ese. Sa tō sina fōi i tupua le ngangana. Pei ona so ona tō sino o tō. O le nei. O te whailo atu ia te o tō e lea i lava se tangata e tau tala i le anganga o le atua. Na te tau, te ina o Iesu. E lea i fōi se tasi na te mawhaia o na taua o Iesu o le lii. A o lea unoa le anganga pa ia. E matalasi mea lofa, ai tasi lava le anganga ia. E matalasi fo i whaiwa, ai tasi lava le ali ia. E matalasi fo i mea mamana, ai tasi lava le atua. O le na te matuanga lue i mea uma i tangata umalava. Ua fua ina tai tasi i tangata le whaalinga o le anganga e au ngā ai. Awa, ua fua ina mbai le tasi le upo le poto. Upo le poto. Lua, amen, ia. E le tasi le upu o le malamalama. Upo le malamalama. E le tasi le whaatuatua e le nganga e tasi. E le tasi o mea lofa e whaamalolo ai mai. Whaamalolo mai, gima. E le tasi na te whaia vāvenga. Whai vāvenga, ono. E le tasi o le perofeta. Perofeta, fitu, amen. E le tasi o le suenga o anganga. Suenga o anganga valu, amen. E le tasi le ngangana ese ese. Ngana ese ese. E le tasi o le whaamatalanga o ngangana. Whaamatalanga o ngangana. E matuanga lue fo'i mea uma lea. E matuanga lue fo'i nā mea uma e lea lava nganga e tasi. Amen. Hallelujah. O mea lofa ia le nau le nganga o le atua. Ina ia tofu si ai lana e kalesia. Amen. Hallelujah. E le whapea e tasi tangata ia atua mea lofa ia iwa. Le ai, amen. E tofu si ai le kalesia. Amen. E le tasi le tautale ngangana ese. E le tasi suenga o nganga. E le tasi le perofeta ane. E le tasi le whatuatua e whamalolo ai mai. Amen. Hiva le mea lofa. Ai manao le atua. E whaasoa i lana e kalesia. E whaasoa i lana whanau. O e whatuatua i le nganga pa i o le atua. E au ngā, amen. Hare whai mai le atua. E au ngā ia. Amen. Hare ai le nganga pa i. E ai ma se mea lofa e maua e tātou. Hare nau fo i la i ai tātou. E le ai ma se mea tātou te maua. Amen. Hallelujah. Ale mafua anga leo le tātou maua mea lofa i. Tai every day. Amen. Hoti aso uma. Le tino lea, amen. Le tino wha lave lea. Le mafau whaia ina lea, amen. O whea kei loa i whaim whamalo lo se mai. Amen. Amen. Mafau ngai a mai e lea ki a polo i a tātou. Amen. Whea kei loa i tatalo. Amen. O whea kei loa i se whatuatua. O mafau ngai a o ngaluenga ia. E wha lave ia te oi. Amen. Wa e va ai i le whaalinga mai le atua. Ai o loa le mafau i mea ia. O mai a au soi. Wari ai ama se me kupu, amen. Wa mua poloka le mafau i mua mafau ngā negatives, amen. Nganga whaavai vai.
Amen. Nau ta ingo le atua whao ngā oe. Wha mea lofa ina oe. Iao ngā mo le ngā luenga. Iao ngā isi. Na ia vea oe wha susui nisi. O lo mana o mia le ola. Amen. Na vea oe sosoani nisi. O lo mana o mia le sosoani. Amen. Whao ngā ina oe mea lofa na. O le mawhaile na wa avatu e le atua. Whao ngā ina ai. Na ia hau le fina ngalo le atua. Amen. Lea le aunga. Ma le wha moe moe. Na ia ho le tala le lei. Na ia ho le tala le lei. Ia susulu atu le malama o ke riso lewa i tutonu ia te oe. I le lalo langi pongisa. A oe whao ngai le atua. O oe, amen. O hau, o tātou. Mea mafua i ona poloka le vava ai le mamalu e maiseo ngalue meo le ngangpai. E iei mea wha lave, amen. Me mua. O le pride, amen. Wha maurunga. Mea ngumela kasi a lea le wha lave nge i savalinga le tangata wha tuatua. Wha maurunga le loto. Amen. O manatu na te mawhaia mea uma. O manatu o na oia e mawhaia o na whaia. Wha maurunga longa loto, amen. O io mafo i ona tupu mea. O io wha tūrai mai ai mea, amen. O la tala le atua ya ngepuka ngesa. Le manatu le sa yang ngepuka ngesa. Me la papelong ia ele nei na ufai lo malos. No wa baba ya tu manuia, o tu lai mai I papelong ia o se ai manuia, o se atu no malosi. Fa maua lunga lo wa ngalo le atua ke lo. Fa ona la ititi le atua I lauva ai pe a fa maua lunga o tatou loto. Amen. E fai mele tala le tuspai. E te ia I le atua. Te le atua I le fa maua lunga. Fa hali lona lofa tu noi le fa maua lalo lona loto. Amen. Ia, o le unga na sai ue ne puka ngesa le I use manuia. Amen. Ola fa tasi mamanu. Aisea. Fa maua lunga lona loto. Amen. Lua. Loto le lei. Amen. Le anga le loto. Amen. Amen tala tuspa ia muia loto mala to te vava ayatu I le atua. Tala lea Yesu. Ai le anga o tatou loto. Tatou te le vava ai whaadinga me e whina ngalo le atua. Amen. E le whailoa me le atua. Lona whina ngalo I se tangata e le anga lona loto. Amen. Aleluia. Me le na sa mau e Saulo. Amen. Whalongo Saulo I pepese whine Israelu. Amen. Whina lo matua o a pepese foi le ala o whalongo I Saulo. Amen. Mai o fase e Tavita sfulu afe, e fase Saulo la afe. Amen. Whalongo Saulo. Ele manga ia lea koe ngā leo. Ele manguia. Amen. O le ala mau. Wa le anga le loto Saulo ia Tavita. Aisea. Wa le wha manguia ia le atua. Amen. E wha penga. Kero a kikira ko manguia mai o. Se o ngosa ia tātou. Amen. A manguia mai o. Chak wa tātou. Amen. Awale le anga tātou loto. E le manuia mai o. E manuia mai le atua. Amen. Aleluia. Aleluia. Kei lo le au le atua le savava e le au ngā whai le e ria. Me se alua kue wa ai ngō mga au le atua e tue whaatole ua I le nu. E mai lo e ria se alua kue se ai po le ase me kei lo. Amen. Lua ko le au na le atua po kiasi. Amen. Mai se ngā le pau ale me lo te loa ngā se o flima pe o le au. Amen. Aleluia. Ke loa pula o mata. Pula foi o mata. I le au le nao le atua. Amen. Le au nao le atua e apa mai. Ma wha manuia ia te oe. Amen. Aleluia. Mai o le ale me nei loa. Se ngā le pau anao se lo flima pe o le au. Amen. Na ua palasi ma le manuia na. Amen. Manuia I tangata uma. Amen. Tala lau wa ai. Papa ai oi le atua o te papa ai I manuia o isi. Amen. Sa ia oe. E tau ia oe le atua. Pe a moni lo loto ia te ia. Amen. Aleluia. Aleluia. Ia ole. Nesi me whalewe lawe te le. Mo loto ita. Amen. Manuia lo tau langa a peru ita lo makaino. Amen. Amen. Fai tau langa uma wala I loa le lofo le atua ma le leo le atua peita.
E le anga le loto na whai e kaino lan taulanga. Ai le lei le loto na whai a pelu lan taulanga. O le ale tali le atu. Sila le atua i a pelu. E le i fia le taulanga kaino. O le ale men tupu ia kaino. Waita, amen. A telo le itanga. E le i vava ai kaino i manuia, amen. Vava ai ko ngā vau, amen. Le se menga ola ai, amen. O le kau le ngā tangata e ola ma le loto ita, loto ti ngā, amen. Nā te le vava ai le manuia o le atua. Amen. O le mea muli muli. O le loto le whamangalo. Amen. Loka ia le ngā lue mai o le atua. Ano le upua Yesu i rungo le sātau. Lota mai i e whamangalo. I e whamangalo atu i a te lato. Upu foi a le atua. I a tātou whi whamangalo atu. I a tātou whi whamangalo atu. A ingo le atua le nei e whiawhi. Pula mata o tātou loto. O tātou i loa le le atua. O tātou i loa le winga o na wala au mai. Ma le tele o whaula ingo me le lei wailanga tō whinga mo oe. Mea ia o lea whia ngaro lea tua e te vava ai. Tele o whaula ingo me le lei. E leo ni mea le lei. O mea le lei. Wailanga tō whinga. Mo oe. Mo oe. Mo tātou. Whamalosi. Whamalosi. Whamalolosi. Hainga o le atua, le whangau o le atua, whamalolosi. Ia o tau whamalolosi, ia o tau loto te tele, i le alii, ma le malosi o lona mana. O ia, na te whamanuia ia te oe. Hallelujah. Hao hai mai lau whai pese. Rau tia sunga ia vui. Pasta, so mai ai. Whao mātu tātou saunina whama. Se fe aulea mo tātou le ne fiafi. Hallelujah tama. O le mori lau upu. Whalotu te lei mātou. O lau e ka le sia o tangata wawawau. Ia o ngālo mātou gola mo oi. Ia vi i ai oi lo mātou atua le lei. Whaftai lau upu. Maua lunga so vi inga whaftai tele tama. Suafo Yesu. La mele te tu fatasi o au ave sau pati le tua. O le wai fa fonga mai fa longo o feta lai le tua mo i tātou. Amene. O le wa umana faile mata fa yoyo le tua. A le wa la atu ia te oi o la lau tali le upu o le tua e pe ona feta lai le fiafi. Tātou te le tua uno ina le upu o le tua e aluloa. Amene. O le wa sa tātou fa longo uma. Ma tātou langona mai le atua lona feta lai ma le au ngani mai o le nganga paia. Le vala au le atua wa vala au ai tātou. Amene. Wala watu wha mole tu lai mai. Wha penana tu watu lau loto i anta ia. Se ia wa au i le atua mai. Tala noa o i le atua e tu sa le upuna i wha longo i ai. Le a le vaenga le launga le sa wha penana sau noa i ai. Au auna le atua. O oe lea ma lau taimile nei. E te tali ai le atua e tusa o lana upu na tō laulauina. Amene. E le i fua le upu le atua. Na ngona e le atua i aile me le lei. Ua wha penana au maia mo oe ma. O le ua tātou wha longo i aile a fiafire nei. Hallelujah. Tala no le o i le atua e tusa o lana upu na wha longo i aile. Speak to God of what you know from Him. According to the word that you hear this night. Tonight. Hallelujah, the servants of God encourage us by the calling that God calls us. Hallelujah. Enlighten the eyes of your heart so you can know and understand the will of God for us all. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, yes, Father God. Just commit your heart to Him. Interact with Him according to the word that you hear from Him through His servant tonight. Oh yes, Jesus.
Hallelujah. Te pesele ai. Oh yes, Jesus. Silly, silly, oh. Hallelujah. Na me tele whaftai ai le tua e tusala na upune e whawhonga iai. Level no le te tala no ai le tua. Mai whaftai le tua e tusala na whetalai mai. Whaftai le tua i lona mana ia ina o e maa. Lona au mai o le hefe au mo i tātou. Whaftai ai le tua. Whaleolo wanganga whaftai le tua. Whaongai le tua lana au au nai o e ala mai ai lona whina alanga o i le tua. Hallelujah. Acknowledge what you hear from God tonight. Whaleolo nganga whaftai. Auani e ngungu I mewa whapenana whailoa le tua. Oh yes, Jesus. E te tauna e tali atu ia te ia. Whaisau tala ia te ia. Yes, Jesus. Le tamao a inga. Ma le whaula inga o mea le lei ua sili sili ase. O lewa whapenana fola le tua mo I tātou. Whaisau tala ia te ia. Whailolo loto ia te ia. Whailolo loto whawhatai le tua e tusolo na whetalai. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Father God. Whaafitai lo whetalai. Whaafitai lo wao mai. Whaafitai lo whaasila mai. Whaafitai lo whaamanatu mai. Whaafitai le tua lo whalafola mai. O lo whina ngalo mo I mātou. Whaafitai le tua le whātou whalainga le nganga po ia. Ua whaapenana enga lua ai la o ona. Ua mātou langona ai lo whetalai na ia whiafi. Whaaleo lo nganga whaafitai. Le ano ai o mena whailoa le tua. E ala mai lana au auna. Acknowledge that before God. Hallelujah. Alanga oi le tua. Tau le tua mena e langona ina. Whailoa ia te ia lo loto ia te ia. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Hallelujah. Yes, Jesus. Toi ave leo saupati ia te ia. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Hallelujah. Yo lo mātou atua. Mātou te le tuua I lalo le matau tia ma le ofofongi o lau fio. Lo sili ase ma le mana matau tia. A lewa e feta lai mo I mātou. O lewa e sa whauto whai mea. Lo whina ngalo le fiafi nei. Ua mātou whalongo I ai le atua. Pau o lea la mātou tali atu ia te oe. Wa na le nganga fa ma wa lalo mātou tali ai la wafionga. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Can you say this prayer after me? Le tuol tama. O te whaafitai la upu. Ua e toi whaamanatu mai a te au. E ao na whaapupula ina mātou lo loto. Ina ia o vava ai. I le whaula inga o mele lei. Ua sili ase. Ua e tāpena ina. Mo I mātou. O tangata e alo lofa ia te ohe. Ni a fiafi le tua. Mātou whape atu. Ua mātou ta lia ma le nganga whaafitai. Lo wao mai. E tusa o aua fionga. Ala mātou te talo le atua. Fesoso ni mai lo nganga pa ia. E lima taita ina I mātou. Ina ia toi whaamanatu pēr. Le tā ua o aua fionga nei. Ila mātou sāwalinga o whaia nei. Whaafitai tele tama. Ave leo saupati a te ia. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ai tātou tele I wha uman ni a fiafi. A watu pēle awa nole nei a iese tasi ni a fiafi. E tele Italia Yesu a vea mali ma whaola. E watu pēle awa noa I wha penana tu watu ia te ia. Au e iei ni a fiafi wha pē tele Italia Yesu Kariso. Le avi nole nei mo oe. Wha pē fo iese tasi o wha longo mai lunga. O le ni a fiafi le tua. Na lue atu ia te ia. Ina ia wha penana mea ni awa noa o se awa noa tā ua. E tali ai o Yesu Kariso mali ma whaola I o lātou soifua. Hallelujah. A whape o Yesu Tasi o le avalona I mo oe ale ai. O le atatu o atu I whai wino le tātou Sauniga le fiafi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tali tonu o whape nana talia uma I tātou le whaolatanga. Ave leo saupati le tua. Alanga atu ma le nganga fia I le tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yo lo mātou atua. Mātou whape atu whaafitai tele mo mea uma. Mātou sauni, mātou te anga I atu o mātou ainga. Ai mātou te toi whaafo I atu levi inga I atu oe lo mātou atua. O mea uma wale lei ma mātango fie. O le la eilea ma le pale leo lau fio. Mātou te whaapale I atu oe ma mātou whaala I atu oe. O lau lava vi inga e whai lava I atu oe. Yes, Jesus. La ei oe levi inga le tua. Pulu oe levi inga. O oe fo I ofu levi inga. Yes, Lord, si ai o wao. Ma toi whaafo I levi inga I le tua ni a fiafi. Oh, yes, Jesus. Hallelujah.
se ai. Pala e lo watu e le vinga. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Praise you, Lord. Yo e lo mātou atua. Wana o e lava e pale la e pulu e ofu o i le vi inga. Ele ai lava se tasi wana o e te tau no me i ai le vi inga. Ni a fiafi le atua o mātou whailoa lo mātou wanganga whaafitai. Ono me le lei, ma mea silisili, ma mea matautia. Wa e tō laulauina, ma e o maia mo i mātou. E tāpena ina ma o tauina ai o mātou tangata. A o mātou sava vali ai, le o langa whaatua ma le mātou sava linga. O lo o mātou sava lia nei le atua, whaafitai tele lau au auna, whaafitai le atua i lau whaatou whala inga e ala i le ngalua le nganga pa ia. Wa e whaanga ina i lau au auna e wheta lai mo i mātou. Au a lau upu lo mātou atua, wha i lau whaamanu ia ngama lau whaau unga i lunga lau au auna e misikopa. A mese le whalitua ia mevis ma le nofo alo. Ia i pele taita inga ma le mana o lau whaau unga e whaanga ina i lo lātou soifua. Au a lau wala au ma lau fina ngalo le atua.
Ia whaatu mawina le tamau a inga ma le oa, ma le tamau a inga whaale nganga o lau fio. Au a lava lau vala au vala au ina ai mātou. Tamanga le lei o mātou mātua, o mātou vala vala ai le atua nei vai tau. O le mātou te talo ia turi lo ina i la ua, i le puipuinga ma le anga le lei o lau fio. Le mana o lau toto Jesu Kariso e sau ina ai. Fale tali malo o taa vale manofo anga ya ngai atu iai. Ina ia tu maupea le malu puipui o lo la ua soifua ia awanga le leio o e tamaha. Mātou te talo ia tai file muina, ia whaapenana, ia ilo file mui me uma. Mātou toi vava ai atu le anga le leio lau fio i se taimi o iluma. Mātou te toi whailoa ia i le file mu o lau fio. Anga le leilau e kale sia tamai le toi anga i atu o mātou fale ni a fiafi. Whaamanuia iau au auna whaife au, ma whaile tua, o toi ina ma whaile tua, o ti a kono, o te tala vau, o whana witi se i o ai pepe fau lau ai kale sia. Ia iai le anga le lei ma whaamanuianga o e tama, whaamanuia lau ngā lulue, mai lava le MC, le worship leader, o le whaamanutunga, le glory, le ngata i lea, lau whaipese, o le sound technician, le power team, o le media team le tua, ngā luenga whaia ti a kono. Ia iai le anga le lei ma whaamanuianga o e tama, mātou te o atu ma le nganga whaaftai. Mātou te langona na iai oe le atua whaatasi mai mātou le nei Sauniga. Ia vi ia oe ma whaamanuina o e tama, anga le lei le tapua inga na i o mātou tama tina mātutua. Iai pele whaasilinga mā losi mai atu, oe ma lau whaamalo longa i lo lātou soifua. Au a lava, lau vala, au a vala au ina i mātou. Ia anga le lei le atua pui pui malutia i mātou le mātou anga i atu. Kava ma sausauina i mātou le toto Jesu Kariso. Malu i mātou le anga le leo lau fio. Mātou toi fo i malinawa i aso mua mua. Fo i le vi inga i ate oe ona o Jesu lo mātou a li mo lo mātou whaola. O le na mātou tāpua i ma mātou vala aua i le atua le afiafi. Ala langa leo le ka le sia le atua. Amen. 1, 2, 3. God be the glory forever and ever. Amen.